Gɔaa nɛr mal wëë kä yɛ, lar yɛ tɛth lɔaac, ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔtä. Cä ben kɛ lɛr ti lan bä kɛ la lɛr i̱ comni kɛn ta̱a̱ gaŋ in dee kɔr gaŋ kɛ kɛ gua̱n tɛɛr. So cä bɛ raar walɛ, kɛ cäŋ kä 5 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. So lar yɛ nɛr malä ki nɛr yɛ wɛnhkun diaal ta̱yɛ thi̱n yɛ nɛy ruac ɛ thok ruac kɛ mɛ. In ɔnɔ. Dee lar tɛth lɔaac. Kä nɛr yɛn diaal yɛn nɛy ti la video ni wiaa share kä lath cärkun piny. So kɛn cärkun tɔ̱. Ɛ jɛn mɛn kun a ruac thi̱n. Mɛ ruac thi̱n ɛ unity. Ala nɛy diaal la jiök com rɔɔdu. Ɛ kɛn nɛy ti nhɔk unity. Inɔnɔ nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee unity dee ti thi̱n. Kä bia share nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ruacdɛ ni ciaŋ. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ te nɛy ti tɔt ti wëë lo̱cnikiɛn cɛ mɛ yɛ wä lɔcdun ɛ kɛl kɛɛl mɛn ɛ bi kɔr mat ɔ la kɛl. Inɔ. Kä liŋ kɔn bä kä gaat manɛ kɔn diaal ti kɔ̱kiɛn ruac. Mɛ nyiɛ manɛ kɔn nɛy ti ruac kɛ kui̱ unity kä ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ cieŋ kɛɛl. So ɛn go̱o̱r ɣöö bɛ la duɔ̱ɔ̱r, kɛ kui̱ unity kä bä ci mi lan a lan wen. Agenda kɛl mi bä lat generally. Kä tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö bä lar kɛ kui̱ ram pay a puɔ̱ny wun mi cɔali Tut Gatluak ki Tut Kɛw Gatluak. So go̱o̱r ɣöö bä tëë mi bä lar thi̱n. Inɔnɔ. Ɛn ci lɔcdä tɛth. So kɔn diɛ jɛ canɛ ku guic kä social media mɛ gɔaa lɔŋ ala social media ca lar ni ɣöö, social media ɛ duel gɔrɔ, but thil ni jɛn certificate. Inɔ ko ca ya wɛt even though ku ji̱n ɛ comedian ki ji̱ ram mi content creator kɛ gua̱th mi bɛr, so thil a wɛt mi jek ila certificate mi kam ji̱ ci mɛn dɔ̱ mi ci qualified kɛ degree, diploma wä nhiam, so la ti kɛ certificate mi nyoth i̱ ci qualification mɔ ci hold. Inɔnɔ. Thilɛ jɛ, but moc na kɛ ŋic mi di̱i̱t, especially kɔn nɛy ti kä social media, ti nɛy ti ŋuic, nɛy ti ruac, kɛn diaal pɛr kɛ ta̱a̱n jek kɛn information, moc na kɛ pɛl mi di̱i̱t, la ŋi̱th la gɔaa ko̱ ti ŋuan ti ku experience. Jek pɛl kä nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä guic tin tuɔɔk. Inɔnɔ. Diɛw jɛ canɛ guic, kɛ ta̱a̱n jiɛk lat kɛ ji̱ Darfur kɛ jɛ kɛ ni̱n ti ci wä ti, ki juɔ̱ŋ Darfur ti wä ti. Ta̱a̱n lat kɛ kɛ jɛ, ɛ nɛɛkiɛn ti kual cɔl Dam Sri ti ci kac dɔɔr. Inɔ. Kä lat kɛ jɛ kui̱c mɛ jɛ lap. Ɛn mɛn dee kul lar yɛ ɣöö kɔn ala ta̱a̱n tekɛ ji̱ Darfur. So jɛn ta̱a̱n ku kɔn lɛ go̱r ɛn ta̱mɛ mɛn kun nɛ kɔn ɛn ci rɔ dal kä tin lo̱k unity, tin lo̱k dee na tekɛ unity. Tin te discrimination ku kɛn a discriminate la raan ti ŋuan ti ŋuan ti jiäk ti bi community dak dɔɔr. So jɛn ta̱a̱n go̱r kɛn ɛ ban tekɛ jɛ. Inɔnɔ. Ala nɛy tɔ mëëdan kɛn ji̱ Darfur. So ɛ Nuba puɔ̱nydɛ mëëdan kɛn ɛ te kä Egypt. Dhiac ɛ ni kä Egypt ni kä North Africa, cua kɛ nööŋ mɛ mëë ca nööŋ Sudan. Täämɛ lɛl kɛ ben nyɔk wuɔ̱ny ni ji̱ Sudan bä. Ba kul naŋ nikä. Kɛ ŋu ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱ ca kɛ däk ɛ jalap, ci jalap cɛ ka̱c ji̱ mëëdan cikɛ jalap ci kɛn accept kä jalap gua̱n cieŋ mi jiääk ca ŋiɛc kɛ Islamic. So ca kamkiɛn moc kɛ ŋɔak ca kɛ da̱a̱k. Jalap ram a naŋ bɛ nɛy ti naŋ kɛ nɛy kä bi nɔ. Mɛ mëë jalap däk ji̱ cikɛ rɔ dap ni kɛ jalap ni bä. So ɛn ta̱mɛ ku wee mi̱i̱rkɛ kä ca ro̱l käp ɛ jalap köön wec mi ci secret ni kun diaal ca ŋa̱c ca ku ca käp. Mani culture ɛn bä ɛn ta̱mɛ ci kɛn lɛ practice wäni ni Nuba ni tha̱a̱ŋdiɛn kui̱c kɛn ka̱n ŋa̱c tekɛ thok bä. Thokdiɛn cɛ ruëëc ruac kɛ thok jalap, ŋi̱eec kɛ gaat kɛ thok jalap ni thilɛ kɛ native language mi ŋot ɛn ta̱mɛ ku exist alɔŋ mi di̱i̱t mi ŋäc kɛn. So jɔacɛ kɛn gaatkiɛn diaal kɛn ni kä ri̱cni kɔn ti wä piny kɛɛliw right now thok jalap ni jɛn Quran gɔ̱r kɛn jɛ mɔ. Inɔ. Mëëdan mëë tekɛ kä mëë te na kä Khartoum ɛ kä nɛy tëë kɔn ëë cieŋ ji̱ Madin ni ɛ la ɣöö kä la nath saha ki ji̱ hajin promoters. Ɛ kä la nɛy tin yiëc wä thaak ni diaal tin rɛɛk tɔ yɛr tin jiäk diaal tin ci na lät tin ɛ kɛn lät kä thi̱n. Kɛn Nuba ni ŋäc kɔn background diɛn kä kɛ la diɛɛl ɔ kual guiy mi cɛ nɔmɔ. Ɛ pɛl kä ram mi bä gua̱a̱r ɛ diɛn jɔɔcɛ mi cɛ ben ɛ cɛ ci rɔ bɛ luaarɛ ɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱c. La ja̱ lɛɛt ni gua̱a̱r ni dhɔru kɛ jɛn kual ɛ lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ɣöö yɛn Nuäärä kua surrender ɛ nɛy lät nɛy kɛn rul. So bakɛ cieŋ ni kɛ cia ɛn ɛmɛ nhɔk nɛy mɔ dee yɛn ɛ lat bia dhil lat. So dee jɔɔc dee kɛn kɔn ku lat kɛn lat Nuba ni tɔ̱tɔ̱. Dee kɔn yiëc wä thakä ni. Dee kɔn nɛy tin ku nak baaŋ ca cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋäc. Dee kɔn nɛy tin la̱a̱t kɛ lät buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kä dee gaat kɔn dee pen kɛ gɔ̱rkɛ. In jɔɔc ci gat wee gɔ̱rɛ cupɛ gua̱a̱r di̱i̱t dee moc kɛ mi nak jɛ dee näk. Inɔnɔ kä ci kɔn scholarship ni ci kɔn dee jek all the opportunities tin tekɛ South Sudan, so ci kɔn tin gɔw for the future life of human being, so ci kɔn kɛ dee enjoy. Ɛ jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ. Mɛ kual support ɔ nɛ kɔn tɔr ti ji̱ diɛn ɔ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la raan pɛlɛ la ɣöö la di discrimination däk unity kɛ ti nyuɔn nyuɔn thil luɔɔni. So kä nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti kui̱c piööcä riɛn kui̱c kɛn mɛn bi tuɔɔk nhiam ɛn ɣöö ŋu. Ŋäc raan mɛn ci jek walɛ. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ dee tuɔɔk kɔn mɛn dɔ̱diɛn. Ala canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kuan na wuɔc kɛn a kä Junub Sudan. Ala ji̱ Junub Sudan mëë dan kɛn lar ni nɛy diaal ji̱, sorry, sorry, ci Junub Sudan. Ji̱ Junub Sudan kua lɔ woc kä Shamal Sudan. Inɔ kɛn jalabni kɛn wee nɛy diaal la Junubin kɛn diaal ram mi ca̱r kɛɛliw bak naŋ bi wä kui̱diɛn. Bi dɔ̱ŋ kɔn nɛy luaal ti gua̱a̱rdan mi go̱o̱r kɛn ɣöö nööŋ kɛn nɛy kɔn tekä South Sudan kɛn nööŋ kɛ. Ca lat nɔmɔ nikɛ gua̱a̱th mi ci wä. Diɛw jɛ tuk pay guut pay ba däk nɛy tɔ̱ni. Inɔ. Jɛn ci tuɔɔk ɛn ta̱mɔ ku te nɛy ti tɔr kua thol. Ɛ jɛn tukdɛ mɛn ɔ bɛ jɔɔc ɔ ba nɛy diaal thol. So ɛn ta̱mɔ cɛ kulɛ jɔɔc ɛ nɛy ti thol kɛ lɔ̱ŋ. Tin ŋuan kɛ cɛn bi lar ɣöö kap kɛ nuɔɔrɛ ɣɔrɔ dɔ̱ kap kɛ dör in kɔ̱kiɛn bä duuni ɣöö la kɛn bit kɛn dör te ci kɛn ruac. Raan te ji̱ thɔr biɛl bit. But majority kɛ nɛy ti kap kɛn ta̱mɔ kɛ nuɔɔrä. Why ɛ kui̱ ŋukä mɛn ku la ruac dä mɛn bä lat walɛ. Ɛŋu kap kɛn nuɔɔrä kɛ jɛm kä mëë dan lat kɛn ɣöö Junubi ram mi ca̱r kɛɛliw kä i̱ col nuɔɔrä kärɔ. Ni pa̱ny nɛn ti kul yiëth ɣä la ji̱ Junub Kordofan Nuba ni a thi̱n Darfur thi̱n ŋuuni biɛ dö diaal kui̱c ɛmɛ kä Damazin puucni ka thi̱n. Kɛn kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tekä Jezira. Kä Jazair. So ka thi̱n kä ŋa̱t nɛ ji̱ Blue Nile diaal ka ji̱ da ji̱ Khartoum. Ŋu ca ɣä thol. Kä nɛy ti kulɛ yiëëth kɛ jalap. Inɔ. Nɔmɔ bee köö ji̱ raan. Mi ci ɛla mɛn kua la gaŋ kɛ ɣöö a cɛn te buar mi ba lo̱k ɛ nɛy diaal. Ɣöö mi wi̱i̱ wä te mi wi̱i̱ lat kä ba mi jiɛɛm mi guɛl kɛ nɛy diaal bi nɛy diaal ɛ lo̱k. So bɛ jɔɔc mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak bi car la bi cu te la dual bi pöc. Inɔnɔ kä bi nɛy diaal i̱ guiy la ci jiɛɛk. Köön ni wen kuackɛ mɛn di ilat mi ci pɛlkɛ mi jiɛɛk ji̱ public kä. So bi nɛy diaal i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ci jiɛɛk bi cu jiɛɛk kɛ nɛy diaal ɛn raan kɛɛliw dee ji̱ moc kɛ riɛk. Inɔ kä mi ji̱n lɛ duɔ̱ɔ̱r mi di ilat na ba ignore. Kɛ ɣöö ba consider inɔ mɔ ci jiɛɛk bi ŋa̱c ni tɔt tin ŋäc jɛ la duɔ̱ɔ̱r dueer bä kɛ cɛŋ kɛl cäŋ pɛli la ti ɛ kɛn mi dui̱i̱r. Ɛ kɛn bi ŋa̱c ɔ dee duɔ̱ɔ̱r dueer ni lat kä di mi gɔaa mi dee a useful bä dee ilɛ wä nyɔk lɛni. So majority of people bi kɛn tekɛ ɣöö ci jiɛɛk. Ala nuɔɔri ca consider ɣöö cikɛ jiɛɛk kɛ ŋu. Kɛ ɣöö cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ ko̱r ja̱a̱n i̱ kɛn thɔl kä thɔl kɛn ko̱r ja̱a̱n kɛ ɣöö cikɛ ro̱diɛn kul da̱a̱k rɛw köök kɛ yɔw. So köön ɔn i̱ nuɔɔri an i̱ ti jiɛk ti cäŋ kɛ jiɛk anywhere kä cakɛ lɛ nhɔk. Kɛ ɣöö gɔany ɛ nɛ kiɛn nyuuth nyuuth kä ɣöö ca nɛ kɔn kɔk ɛ tekɛ kui̱ ja̱a̱ni ku kɛn ja̱a̱ŋ ku kɛn presentation ɛn lät ja̱a̱ni ku kɛn lɛ lat ɛ kɛn kä ku kɛn kɔn accuse ɛ kɛn pa̱nykiɛn ɛn ɣöö nɛy te raar i̱ kɛ nɛy ti lo̱ŋ ni kumɛ kɛ nɛy ti ji̱ lak ban ti jiɛk ti go̱r ɣöö lät ti jiɛk so kumɛ nɔmɔ lo̱ŋ ram lät mi jiɛk. So ci kɔn nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɔn nɛy ti jiɛk. Kɛn gaat kɔn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca kɔn lo̱k guänh diaal. Ɛn i̱ duɔɔr tɛ mi duɔɔr tuɔɔk ba ca kɔn ɛ nuɔɔr lät ɛ tɔ ba wee yes kɛ nuɔɔr i̱ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn kual thol na jalap thol wä nuɔɔr i̱ lɔ̱ŋ. Wa kɛn dueer ɛ lat kɛ ji̱ Sudan kɛ nuɔɔr lät kɛ tɔ. Kä nɛy tin yiëëth kɛ tin ku kul nyieny kɛ la näk kɛ rɔ kɛ pɛl kɛn kɛ. Dueer kɔ̱kiɛn diaal nyieny na guäth kɔaani lɛl kɛ ŋuni nyieny na kɛ kɛl nyieny na guäth ni diaal te na thi̱n ja̱a̱ŋ kɛn dueer kɔ̱kiɛn tɔ. Ca kɛ lɛl ba bi kɛn wä jay kɛ nuɔɔr. So ci tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ci wä kä ɣöö ci nuɔɔr ca jɛ la ram in jiɛɛk ɛn mɛn ca guic ɔ jiɛɛk kä Shamal Sudan. So kɛn diaal jɛn kua deport bakɛ jɛ mɔn tam. Kɛn yɛn ɛnɛ nɔmɔ jɛn ku kɔn wiɛk jɛn ku kɔn can tekɛ unity. Ɛnɔ can unity can guic la duɔɔr mi lɛt ala daap kä kɔn. So mi wee wä lɔcdan kɛl kɛɛl ɛ jɛn bi kula gɔɔydan mi wee kɛn so banɛ disappear. Ɛ la disappear ɛn bɛ ben cuanɛ car ɛn tɛl a kɔn wa nuɛr ŋuan ti dee disappear dee kɔn disappear komi wa kɔn cuil kɛ näk. Banɛ dhiɛc dɔɔr bi ji̱ ro̱o̱l buny bikɛ ro̱o̱diɛn cuɔt ji̱ bɛr bi kärɛ dap kɛ bɛr kä bi tha̱a̱ŋdiɛn wä ji̱ cay. Bi rɔ wɛl la cay ni ba culture nuɔr ba päl bi raan thiec ji̱ nuɔr bɛ wä ciɛ nuɔr. Kɛ nak na ɛnɔ bi dör Junub Sudan tɔ̱ bi ram rɔ ya gɔr gua wethin ti ji̱ nyam nyam ni kɛ nɛy ti ci rɔ dhɔm ja̱a̱ŋ. Bi mi cɔal nuɔr bɛ dhiay ba baŋ dhiay dɔ gua mi kɔn ji̱ Western world dee raan lɛ mi lar ɛ nuɔr. Kɛ thil mi lɛl ŋic kɔn ɛ kɔn nuɔr bä mat a ro̱l mɛ environment mɛ tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn mi bi̱i̱ la ti ɛ kalar tɔn bɛ i̱ bi lɛl lam bɔy ɛ pak. Ci rɛ ni ɛ jɔr dɔ̱diɛn mi dia buɔ̱ny bä ki dee dia jur kɔ̱kiɛn luaal in jalapni. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p ba kɔn identify kɛ jɛ. Bi kɔn cua nɛy bɛ cua jɛn bath dan. Kä nɔnɔ jɛn kä kɔn tekɛ kɔn. Canɛ culture an canɛ gaŋ kä pal ni discrimination. Inɔ. But discrimination tëë nɛy ti tekɛ jɛ in nature kɛ nɛy ti bikɛ ben jek kɛ socialization. So kä kɔn nuɔrä mɛn kualɛ lo̱k ɣöö bi na discriminate kɛ ɣöö nuɔr ŋäc rɔw ni wal län ɣöö ram mi nyieeny kɛ na nyieeny ɛ juɔɔr ŋuan. So cɛ rɔɔdɛ ŋiɛc kɛ ɣöö ji̱ raan bi na nhɔk. Nhɔk na kɛ ɣöö ŋiɛc jɛ kɛn gaan mɔɔr ɔ bia piith kɛɛl ciaŋ kɛɛl biɛn ko̱r wiaa tɛɛr kɛɛl. A jɛn kun nuɔrä da mi̱th kärɔ ni ci raan mi̱th ci ŋuɛt nuɔrä mi mi̱th kärɔ ciɛ dee jek. Kɛ nɛy ti dak daak nɛy tɔ̱ɔ̱n tämɛ kä nɛy yɛr unity. Tëë dɔ̱ ba i̱ wä ciöl muɔɔr bɛ i̱ muc ɛ kuän duɔ̱ɔ̱l. Bi cuŋ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi la ya muɔc ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ram mɔ ti kɛ different ni nɛy ti kɔ̱kiɛn gaat guur in kɔ̱ŋ. Bi yuu piith kɛ yɛn ɔ piith ŋi̱th kädu ɛ jɛn ji̱ ram mi bi na ben discriminate cäŋ kɛl mi tëëk mi la̱t kɛ nɛy diaal. Bi guic dɔ̱ cɛ bi rɔ̱ŋ bi guic cɛ bi gɔaa go̱o̱r ni interest kärɔa kɛ ɣöö ci muɔɔr ŋi̱eec kɛ muɔc kɛ wan gɔ̱ɔ̱r. Kiɛ dɔ̱ kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ bä kä tha̱a̱ŋ ciëëni bä. Jɔɔcɛ ba gat ɛmɛ cɛ mi̱eth ni gaat ciek ba wä gat ɛmɛ cɛ mi̱eth nɛ dit rɔ bi luäŋ a mi̱th kärɔaadɛ. So mi piɛth kɛ yɛn ɔ mandun ɛn guandun. Ca yɛ ku thuŋ da̱a̱k cia bi yɛn selfish bi ram nhɔŋ rɔɔdɛ. So gɔaa ɣöö mi ca lo̱k mi ca cac ni jiɛ ɛ ci lak waŋdu luäŋ. Ba i̱ dhil lath kä tuɔk yɛn ɛ gaat muɔɔr kɛɛl bia ruëëth kɛɛl. Inɔ mi cɛ jɔɔc ɛ gaat muɔɔr ti dɔ̱ mi̱th kɛ nɛy ti di̱t ba i̱ moc kɛ ram mi ricdu mi dɔ̱diɛn gat guul ɛn kui̱ wec bi yɛn ben mi̱th kɛɛl ni gaat kädun bia kulɛ piith wi̱i̱ tuɔɔk ɛ la ŋi̱i̱c jɛ cam mi ŋɔak kɛ na. Mɛni mɛ ci di̱t ɔ ci waŋdu lɛl a thiäŋ na ɛŋ ina ben ŋuan ŋi̱i̱c jɛ ŋuan na thiec jɛn bi ja̱ ci bi rɔ̱ŋ kɛ mɛn go̱o̱r mɔ. So jɔɔc ɛ ram mɔɔl ɛ unity te thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi yɛrɛ ɛ unity kä jɛ. Ba ram mi selfish mi miɛth kɛ man göl kɛ duëël. Inɔ mi cɛ ben piith la kɛn ben jɔc bä mɛ rɛk. La raan nɛn mi guiir ram mi la bä kä cafeteria jiɛl jiɛn kɛ rial guba ikɛ cɛ ikɛ rɛ bä ben nyuur kun a bɛ cɔl in ca ikɛ lɛ mɔ. Bɛ la nhiamdɛ. Kuɔlɛ ben man muaŋ na bat thop isap dɛ kä ruaadɛ ram mɔ ram mi jiɛk. Thil ci ram mi dee na luɔ̱ŋ mat ki thilɛ mi nhɔk bä kä yun ti kä wä dee na ti kɛɛl. Kuɔ ben par nɔ kun nath kɛ cɛ dee muɔŋ ruaadɛ. Inɔ nɛy ti a piith manikiɛn kɛ nyuaak. Cikɛ piith kɛ nyuaak mɛmɛ cikɛ di̱t rɔ. La raan nɛn wëë kä ca wëë gua̱a̱k kä cafeteria jälɛ yio̱w ti ci ma gubac dɛ kärɔa. Bɛ wä ɛ ŋɛɛ jɛ tëëk ram mi dɔwdɛ ki nɛy diɔ̱k ti dee wä invite ti dee wä math kɛ cay bun a kɛɛl kä cafeteria. So bɛ kulɛ wä ji̱ nath. Yɔ mi cɛ kɛ jek ɛ nɛy tɔ̱ bɛ wee canɛ math kɛ cay bikɛ math ram mi cɛ pek ram mi cɛ jek ɛ ci wä ram mi ŋäcɛ. Cɛ ram mi ŋäcɛ jek mi la kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ bɛ jek math kɛ cay. Inɔ cɛ na jek i̱ math wen bɛ cay dee cɔl i̱ yɔ wa thop kɛ thap a bɛ rial a ka̱m raar ji̱ jiɛ bɛ thop. Ram mɔ jɛ raan yun tikä. Inɔ cu mi nyuur ila ti cay wi̱i̱ thar bet kɛ rɔ cäŋ bi lɛ nyuur ji̱ nath kɛ yɔ bi thop ni thap la ci bi päk a du nyɔk kɛn kä ci na math kut kɛ cay. So cɛn dee lar kuɛn ji̱ raar dee ciöt kuɛn ber mi̱nh kɛ hotel kɛ kuɛn ɛ kɔth naŋ yio̱w ti ŋuan. La ra wɛn ni kä rɔaad bi jal wi̱i̱ kä hotel bi kulɛ ben i̱ yɔn ci ria̱ŋ bi kulɛ ben nyuur ji̱ nath nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ yun ti lɔcdiɛn in nature. Cakɛ bi luäŋ. Canɛ kɛ bi luäŋ. Kä kɛnɛ la guici mi ca wä lat kɛ mi la unity la bɛ cɛ lɔŋ kä kɛ. So la kɛn a jiɛk la unity jiɛk kä kɔn at this time. Kɛ jaŋ a tam cɛ kɔn ran cɛ bi pal mi kɛn kɔn unity lat. Kä banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn bi gu luäk. Kɛ ɛŋu ci ku duɔth mɛn dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɛc kɛ jɛ mɛ ci duɔth jɔk ɔ ba lat bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku lɛ kɛc ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r lat ɛŋu. Ca gaat tiɛn näk, ca dɔŋ näk, ca mɛn näk. So thilɛ mi dɔ̱diɛn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn pɛl already ɛn thuɔ̱k kɔn ja̱a̱ŋ ba kɔn dhil thum mi wee kɛn ci kɔn unity ci kɔn lɛt banɛ kulɛ buɔ̱m kɛɛl banɛ duundan kulɛ luäŋ. So thilɛ ram bi kɔn luäk ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa nɔmɔ a pi̱th wi̱i̱dan. Thilɛ kɔn luäk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n luäk ji̱ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö bi succeed. Ba kulɛ ɣöö nyɔk ni mi dɔ̱diɛn mi ŋa̱c kɛ ci thia̱k ɛ gɔɔy ba bi naar ɔ kulɛ ɣöö mat thi̱n kɛ ɣöö cieŋ kɛl ba i̱ lɛl. Ɛn ta̱m mi wa luaak kɔn, kɔn te wä kɔn mi thia̱k kɔn kac kɔn kui̱ ja̱a̱ni. Ba wee wa kä na luäk kɔn baŋ thim banɛ wä jiäk kɛ ɣöö kuäär ci kɛn bi gol jiäk kɛ ɣöö kɛn thuk kui̱c ɛmɛ ti. Cuanɛ ram mi päl cäŋ mi lät ni duer kä jiäk duɔ̱ɔ̱r kä jɛ ka̱n kɛ da̱a̱m ni kɛn tin kɔ̱kiɛn tɛt kɛ wi̱c ɛ canɛ tekɛ channel. Kɛ ɣöö politic ɛ trading. Ɛ nyɛ gaath ɛ tijari. So ci ta̱a̱ dee gua̱c ɛ pay jek thi̱n. Ta̱a̱ jɛ nhɔk ni mi jek ɛ pay thi̱n jɛn kula gɛth ɛ mi pay kac nhial kä ci kam wi̱c ɛmɔ cɛ te ko̱ri ɛ ŋa̱c raan ɛ bɔ mi a jek den näk. But kɛ kui̱c ko̱ ŋäc jɛ mi cɛ kɛɛn ɛ ci Kuoth ɛ jak ka̱n ɛ näk. Wëë kä nööŋ tɔ̱tɔ̱ bɛ pay ben jek thi̱n bɛ dhil wä. Ɛ jɛn pɛr kɛn political issue. So kɛn politician diaal la jiɛn tɔ ji̱ Africa Union ŋu i̱ yɔ mi ci wä mi Salva Kiir ɔ moc yio̱w ti ŋuan kä jɛn ɔ ci nɛy ti guic kɛn kɛ la ci kɛn bi succeed bi kɛn rɔ ri̱t. Bi kärɛ rit unless canɛ unity kulɛ lɛl la canɛ rɔ organize kɛ lɔcdan kɛɛl canɛ practice kɔn dial ɛn ɣöö unity gɔaa banɛ rɔ mat kɛɛl. Bɛ jɔc ban te kui̱dan bi kui̱dan bɛ te nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan ti ruac, nɛy ti ŋuan tɛɛr ko̱r. So i̱ yɔc kɛn kulɛ guiy kɔn thia̱k ɣöö dee kɔn succeed ba ci wä dhɔny piny kɛn bi kɛn kɔn kulɛ wä luäk. Kä jɛ lo̱o̱ kɔn gua̱th diaal ko̱ ca gui̱n ɣöö thim ba jek puɔ̱nydan. Jɛn kua kɔl cɛ kɛ mi tuɔɔk kɔn kä Junub Sudan lɛl ŋu ko̱ nɛy ca kɔn dee tuk mi tim nhɔakä kɔn ca kɔn dee tuk ɛ jalap. Jalap dee kɔn thiäŋ puɔ̱nydɛ ko̱ dee guic ɛn ɣöö kɔn te kɔn kɛ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ kɛn ci rɔ mat ti la kɛn jɛ la dam siri tin kun a la wä näk kɛl Fashir. Ɛ ket kɛn kɛ diit ja̱a̱ni diit jɛ canɛ kɛ nɛn. So ci jalap kɛ dee nhɔk mi cɛ wä ŋa̱c cɛ ku te gua̱n tɛɛr ram mɛn gua̱n tɛɛr dee wee nuɔ̱ɔ̱ri ca bi thol bat durɛ kɔ̱kiɛn dee kä wä. Dee ji̱ Darfur thol in yiëëth kɛ jɛ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ dee kɛ naŋ kɛ wee ji̱ tɛɛr. But dee nɛy di nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ päl. Kɛ wee kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ri la̱t kɛ ciɛ tekɛ kä common goal. Yɔ mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wec wä käp bi kɛn te maar kɛ jalap. Kɛn tämɛ ca kɔn lo̱k ɛ jalap. Kɛ wee ca kɔn guiy wee kɔn useless thim ba jek puɔ̱nydan. Inɔ. Nɔmɔ go̱o̱r ɣä bɛ lat jɛ banɛ guic ɛ gɔaa ni ɣöö unity ɛŋu kä unity gɔaa di. Inɔnɔ. Cäŋ ji̱ ram ca pi̱th muɔɔr mëëdan kɛ ɣöö cieŋ kä rɔaad la mi̱th duëël kä rɔaad muɔc ji̱ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ɔ̱k bi dhök bi na leny kɛ dhök. But ɛn tämɛ mi cia wut ɛ ŋäcni ɛ gɔaa ni ɣöö wut tëëkɛ rik ti ŋuan jiäkä. Kä rik ti ŋuan ci ka thuk ji̱n kä rɔaad i̱ ben dhök ku fit financially la ti̱i̱ kɛ yio̱w. So ci bi ŋɛth yio̱w lɔŋ tëë ti la go̱o̱r puɔ̱ny ran mi dee luäk. So go̱o̱r jɛ bi pi̱i̱th kɛ gaat muɔɔr kɛɛl bi gaat muɔɔr bikɛ nhɔk bi tuɔ̱k ni dhɔrun. Ɛn ɣöö ji̱ dhɔrun bikɛ car ɛn ɣöö kɛ nɛ kɛ ji̱ pua̱nydu. Bi kulɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔ̱ŋ gul kɛ gɔaa bä kɛ ɣöö yɔm mi cä rɔ mat kɔn ji̱ dhɔaar nɛy ti jiɛn ji̱ dhɔaar nɛy rɔ mat ji̱ dhɔaar mi so bakɔ mi di̱i̱t ɛn dee ben kui̱ rööl bakɛ luaŋ. Ɛnɔ. Pal nɛ dääk ni ti nyɔn nyɔɔn tɔ bi rɔ daak i̱ ciɛ ŋak i̱ ciɛ ŋak gɔaa ni nɛy te ni nɛy nɛ. Ɛn raan ciɛ ŋak cɛn ciɛ ŋak go̱r. So tɔ̱tɔ̱ kɛ useless thing cɔal kɛ backwardness kä civic. Thilɛ mi nööŋ kɛnɛ ɛn kɛl kɛ backwardness social activities kiɛ social practice. Inɔ thilɛ kɛ duɔɔr, thilɛ kɛ benefit. Thilɛ kɛ benefit. So ɛn go̱o̱r ni kuäär guɔ ci bi cu car dɔ bi cu jek ni kuäär cɛn di dɔ di cu wee mac wut gaa ji̱k tekɛ nɛ kɔn gaa jaak te nɛ. Dee cu remain kɛ mac wut ɛmɔ jɛn dee kuäär jek but cɛn mi ɛn wa ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛ ɛn a discriminate mëë dan ko̱ dee dɔ dee nɛ kɔ kɛ nhɔk kɔn corruptees nhɔk kɛ liak kɛ. Kɛ yɔɔt bi kɛn guic ɛn ram mɔ guan gɛm kɛ mi wee duɔɔr jek bɛ wiaa nööŋ kɔn kɛ corruption bɛ duŋ nath diaal wä ka̱n bɛ ben ka̱m kɔn kɛ ɣöö jɛn gɔaa ni kɔn. But cɛn promotion dee jek kä ji̱ kɛny. Kä mi cɛn promotion jek kä ji̱ kɛny kä county ni da̱ŋ ŋuan cɛn promotion dee jek bä kä nuɔɔr kä ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ tuɔk ɛn ɣöö bä jiɛɛn ɛn Gajak ba nhɔk ɛ nɛɛkɔ. Yɔ cä wä cop jiɛɛn nath bä jiɛɛn nyɔk ala ji̱ ka̱ny ba nhɔk ɛ nɛɛkɔ diaal kɛn county ni kɔ da̱ŋ ŋuan. Bä kulɛ wä jiɛɛn bä kulɛ wä la ji̱ ka̱ny kualɛ wä jiɛɛn nuɔɔr ɛ ŋuan ba wä nyɔk nhɔk nuɔɔr ɛ ŋuan bi ji̱ nuɔɔr ɛ ŋuan kɛɛliw bɛ kulɛ wä nyɔk naŋ bɛ kulɛ wä ja̱ nhɔakɛ. Ɛ dör ti kɔ̱kiɛn jɛn 103. So jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ naan nɔmɔ mi ji̱ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r ki go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mi dee gɔaa kɛ human quality kɛnɛ unity. So mi ji̱ ram mi te puɔ̱nydu kɛ unity ni ciaŋ a ji̱ ram mi gɔaa. Kɛ cäŋ ci thil ji̱n duɔ̱ɔ̱r bä unity ci ɣöö go̱o̱r ni kuäär kärɔa. A cäŋ ci thil ji̱n duɔ̱ɔ̱r. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö watku ti ŋuan bikɛ pɛl ni gɔaa pek raan mɛnhku ti ŋuan kɛ ɣöö ti kɛ mɛn friend ti nhɔki. So bɛ jɔɔc ba i̱ duak ci te ni ji̱n ji̱ rikä bi mɛnhku ti ŋuan bikɛ te thi̱n. Ɛ lan mëëdan ɛn kuäär community kä nɛɛkɔ pany. Ɛ ŋa̱c jɛ community bä la gaŋ kɛ di ta̱a̱ kɛ run ŋuan kä community. Mɛ mëë cua ben woc thi̱n ɛ nuɔɔrä kä kulɛ wan cua naŋ cua wä lɛl la kuäär Gaa-jaak diaal. Inɔ kä cua wä lɛt kɛɛl kɛ ji̱ Banɛfa kɛ nuɔɔr kä ŋuan. Cua ŋa̱c ɛn ɣöö gɔaa ɛn ɣöö te raan kɛ ji̱ nuɔɔr diaal. Inɔ mëë ca ben yieen kä sijin ci nɛy ŋuac kɔn kɛm chairman cɛ lath kä sijin ɛ cɛ kɛ ya naŋ kä kar calɛ. So nɛy tëë la guil wä nɛ kɔ tin ciɛ maar tin Gaa-jaak wä nɛ kɔ wä ji̱ kɛny tin kɔ̱kiɛn ci Gaa-jiök kɛ Gaa-guaŋ wä raan la raan jiɛn ni kɛ rial kɛ kuäär bɛc bɛc mi ci raan ɛ guil ɛ riɛk. Ɛ na ra kual. Cu dhol Gaa-guaŋ da̱ŋ ŋuan cu ro̱diɛn kual cu wä cu kɛn ɛ guil ɛ kɛ sijin kɛn ɛ nöŋ yio̱w thaak buny. Cu ji̱ Fangak cu jiɛɛn cikɛ rɔ mat kɛ dhɔl lɔɔkä cu duɔl kɛ yio̱w ya ka̱m gat rɛy ɣal ma kuac cu kɛ nööŋ yio̱w nööŋ nɛy ni kä kar cal. Kɛ ŋuun nɔmɔ ɣöö ŋäc kɛnɛ ɛ raan nɛn diaal ti nhɔk nuäär kɛɛliw ɛn tekɛ kɛm ɛn ɣöö gɔaa gɔw kɛ köök kɛ la nɛɛkä tɔ. Kä jɛn ɛ kulɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ mëë ca nay wi̱i̱dɛ jɛn ba̱ny kɛn jɛn ram mɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ci rɔ kök ba̱ny. Mɛn kulɛ mi̱th kɛn buny kɛn kual kɛn kuak nath. So tëë kɛn rɔak wi̱i̱dɛ ŋuan kɛ kɛ ca lɛl a rɛy buɔl. I̱ wa raan Gatluak Bum. Ta̱a̱ mac ji̱ kɛm ŋut ti ŋuan ti jiäk ca lath wi̱i̱dɛ. But mëë ti nuɛɛrä ŋuan kä ɣöö yɔɔn ci na ben bi kɛn bi lar ɛ kac cakɛ ni ɛ kɛ ram mɔ thilɛ ŋa̱t mi tɛɛ jɛ. Jɛn gakdɛ tuɔɔk ɛ la personal kɛɛl kɛnɛ camp chairman. Kuɔk jɛ mi cɛ nhɔk cɛ lar cɛn bi lueŋ mɛ dɔ̱ŋ kä nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛn bi nhɔk. Ɛ jɛn nɔmɔ ca yɛ nay ca wi̱cdɛ jɛ wä moc ti kɔ̱kiɛn ci yɛ thuɔɔk. I̱ yɔ la lɛr tɔ̱rɔ ben jiɛk ɛ piny bikɛ jiɛn bikɛ wä göny ba lɛr kɛn jiɛk ɛ community thil ram mi nyiirä mi lar mi mat tetdɛ thi̱n. So bɛ jɔɔc bi duundiɛn wi̱i̱ a kac kɛ ɣöö gaak ɛ nuɔɔrä. Mɛn mɛ cɛ bi result la ca bi nööŋ na gua̱a̱m rɔɔl mɛ raar. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö latdä ni cuɔ̱ɔ̱ŋdun ɣöö ci ji̱ Ethiopia rɔ lɛl kɛ ɣöö ca guic ala waŋ mi bi na lar nɛy ti cuäär kual ŋɔak kual nyiŋ refugee. Ɛ jɛn kulɛ ben kɛ rɔɔl ɛmɛ mi nyuɔ̱n ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ naŋ raan gua̱a̱k gɔaa unity rial ɛ ji̱i̱kä. Cua cɛɛt dɔ unity mi lat kɔn ɛ baŋ ji̱, mi lat bɛ lan ɛ baŋ ji̱ social media bɛ ba̱ny piny nɔ. Nɔ. In my life mi na jek nɛy ti nuɔ̱ɔ̱r ti nyuur in tamɛ kuɛn ka jek in guay mi lan nyuur ɛ thaar pam mi ran thiec guay ta̱a̱ thi̱n. Kanɛ min car kɛ cɛŋ kɛl dee jal kɛ rial kɛl wa cay kɔk jɛ. Nɔ. Mi thilɛ yio̱w thilɛ mi dee guba in da̱ŋ diɔk lɔŋ wä nhiam. Cɛn wa guay kä cafeteria cay kɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ bä na wä jek ti bi nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ bia ɛn kärɔaadɛ wä kɛ rial kɛl. Inɔ kä thilɛ yio̱w. Kɛ ji̱ kɛm diaal kɛ can cuc na. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn unity mɔ mɛ la lɔcdɛ mɔ la jɔɔc la ti mi bi Kuoth ɛ ka̱m mɛ bä ja̱l kɛ jɛ. Kɛ yɔw mi cɛ wä bä ca nɛn la lɛl ja̱l rɛɛdɛ thuk piny mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ca nhɔk kɛ wa. Bɛ dhieth te ram pɛ̈th ɛlɛ bɛ jiö nyuur mɛnh kɛ cay. Kä nuäärä ŋuan diaal pa̱th kɛ raan cɛn ji̱ käny dee wä lar. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin ku la nɛɛk. Pa̱th kɛ luaak, pa̱th kɛ raan Pangak, pa̱th kɛ raan Bɛtiɛw mi ŋäcä. Bɛ nyuur ɔ math kɛ cay bɛ mi göör mi̱eth kɔn bɛ jiö mi̱eth kɔn bɛ mi̱eth. So nɔmɔ mi gɔaa ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n unity dämuɔɔr thilɛ mi pɛr kɛ jɛ. So mi dee ko̱o̱k kä duŋ wut kɛ mi cɔal ŋa̱tdɛ mɛ cɔal i̱ Tut Kɛw. Ala kɔn tëë mi la gɛy lɔŋ mi lɛl ɛn la dɔl mi cɛl guic ku. Cɛ mi te kɔn ji̱ rik mi tëë ti lɛl na la gɛy. Kɔn mi ca raan kuany kä ŋa̱t. Kä ja̱a̱ŋ ca raan kuany kä kumɛ ja̱a̱n kä kumɛ ŋäc kɔn ɛ kumɛ ja̱a̱n jɛn ku la ruac kɔn i̱ ciaŋ kɔn na kɔn ja̱a̱ŋ can rial kä. Yɔn ca raan kuany kä ja̱a̱ŋ banɛ lɛ ben support bä kɔn nɛy te dɔɔr. Kä ja̱ŋ. Ɛn la wi̱cda bal. Mi ca Tut Kɛw mi a kuany ni diaal i̱ kööp mɛ ni nuɛɛr ku la ruac i̱ ja̱a̱ŋ jiɛk. Kɛn ca Tut Kɛw ca kuany bi mal ti wanɔ bi namɛ tɛnɛ. Tut Kɛw mi tëë thi̱n wal. Kɛ kɛn jiɛn kɔr Salva Kiir Mayardit. Kä nak naan run ŋu kɛn ɛ Salva jiɛk ɔ cu nuɛɛr nak. Kä background Tut Kɛw ŋäc yɛn. Tut Kɛw mëëdan ŋäc kɔn ɛ gɔaan wee control jalap. Kɛn bi raar jalap bee kä jiɛn kä jalap ci ko̱r thuɔ̱k. Ci na ku nyuur cu ku jiɛn jalap la kul nyɔk rɔ wil jalap bee nyɔk bɛ ben jany ni parliament kä ŋa̱t kä guam. Kä jɛn jalap bee kun a la thuk run diaal. Mi nyuɔ̱n ɣöö ta̱a̱ ŋuiɛ jɛ, ɛ cäŋ bɛ jɔɔc kueth ni jɛ dee dhil kueth la thuɔ̱k. Ta̱a̱ ŋuiɛ jɛ jɛn ram mi nyuur la ɣöö mi cɛ rɛc jɛ kuäni camɛ. Kä gɔaa yio̱o̱kɛ, ɛ selfish ci raan unity kä. Duundɛ ɣöö pɛlɛ. I̱ yɔɔ bɛ jiɛn mi yɛ jek bɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ yio̱w, thilɛ mi yär kɛnɛ kä jɛ kɛ ɣöö jɛ bäkɛ wäkɛ ben. Bia kul ɣöö gɔaa. Kɛ yɔɔ mi na lɔ wä bä pay yɛ moc yio̱w dee ya yɛ wä näk cɛ dee kän. Mi ja̱a̱ŋ yɛ wä näk. So kɔn ci kɔn go̱o̱r ram moc kɔn yio̱w, go̱o̱r kɔn ram mi dee ja̱ŋ jiök cu na näk, cu gaat näk kɛn ŋa̱t ɛ bɛ ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn. Kä nɔmɔ mi ku kɔn lɛ go̱o̱r nɔ, kä ci Salva Kiir ala kɛ bɛ na näk. Bi luaŋni ɣöö ca Salva Kiir ca kumɛ dee ca joc. La mi nyuɔn ɣöö dee guuni kɛ ɣöö dee kɔn naŋ ram mi laarɛ ba Salva Kiir banɛ cuɔ̱ŋ dɔɔr ba joc. Bi kumɛ dɔ̱diɛn niw bɛ kulɛ ben. Kɛ ɣöö thilɛ mal bi wä mi lo̱k kuäär ɛn president lo̱k ɣöö la̱t kɛ mal dee mal ben di. Yɔ ji̱n lät mal bɛ i̱ woc mi ji̱n lɛl kam dɛ kɔ nuɔ̱ɔ̱r i̱ jiök yɛ luɛk ni pal nuɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ woc lät. Ɛ jɛn kam dɛ kɔ nuɔ̱ɔ̱r a la̱t ni kɛ puɔ̱ny ni bä ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r ni mɔ biɛ ni a jɛ wä näk nɛɛkun bi dhil wä mi wi̱i̱ lo̱k ci kɔn da̱k. Ram mɔ ram wä kumɛ dee kɔn a lar ɛ ŋak gɔaa ti nɛ mɛnɛ kul gɔɔydɛ la ŋu. Ram mi ku nyuur ku nyuur ɛ bit rɔ ku tak ni dɔl tök mi dhi kuan i̱ ciaŋ tɛɛ lɔcdu wa mi nak ni ɛ kun ci ruac thi̱n. Dee guic ɛ ram mi lät ni mi gɔaa mi tëë mi dee lat kä nuɔɔrä. Cɛ nuɔɔrä cɛ kɛ nhɔk kɛ ram mi nhɔk kä ciɛ dee nhɔk kɛ ni li̱w. Ɛ jɛn kul tekɛ ɣöö mi raan mi nhɔk mi ɛ li̱w la jɔɔc ɛmɛ puɔ̱nydu bä la duth ni li̱th bä kɛ parɛ mi ci parɛ lɔŋ la ci lɔcdu baath li̱w naakɛ jɛ parɛ. Ɛ nhökdu raan. Ɛ Tut Kɛw lät ni jiök cɛ lät ni kɔn kɔn nuɔɔrä. Yɛn nɛy tin kui̱ support tëë Tut Kɛw mi a nööŋ yɛ gua̱n mal thilɛ mal ya puɔ̱nydɛ. Inɔ. But jɛn pɛlɛ ɛ tajir cɛ ŋa̱t mat jɛn bä ɛ Muslim. So cɛ Islamic cɛ dɔk ŋäcɛ all the things about Islamic, ŋäcɛ background duŋ jalap kɛ jalap. Mɛ mëë dan inɛ kɔn mëë ku kɔn thuk kɛ näk dɔɔ. Moc ɛ nak ɛ yio̱w. Bi yɔ bi na köö mëë dan cäŋ ni ni rol jalap ɛ mëë ku kɔn ti dɔɔr piɛth thi̱n ni gaat kädɛ. So jalap cɛ i̱ dak ɛ duɔɔr moc ikɛ yɔ mi cɛ i̱ guiy la pay i̱ ben cɛ nyuur dhɔr ɛ la kafir. Bɛ i̱ moc kɛ biɛny ɛ gɛɛ rɔɔdu jal biɛny dial bɛ ka̱m bɛ gaat kɛ bɛ moc kɛ biɛny. Inɔ kuɛn rɔŋ moc i̱ kuɛn tekɛ raar ziziɛr la ji̱k ni ca moc ca lath raar thɛr nip ni ca kuɛr thi̱n a moc ɛ pi̱w bi raan ji̱ car bi maath kɛ pi̱w. Ca i̱ discriminate mɛ ji̱n Junub mɔ kɛ go̱o̱r ɣöö dee na luny rɛc ɛ pɛl. Mëë cɛ ben jɔɔy ɛ ben ŋa̱c ɛ kɔn ji̱ South Sudan gɔl kɛ na ben cieŋ jiɛk ka na ben lar jiɛk ɛ jalap ni naak naak lɛl na mëë kun a la pɔr ɛ Khartoum. So mëë dan pɛl na kööb nɛy ti kulɛ nyuur ca ko̱r ca nɛy ti bi kul luäk ko̱r. Bi mun kulɛ ŋot la ti ruec. Kɛ ŋɛc jɛ kɛ na ɛŋ nyuur ɛ Madinat bä nyuur kɛ thil mi dɔ̱ŋ bi kɛn lat gɔl bi duŋdiɛn lat la jiɛŋ go̱o̱ni ca gaat gɔ̱r ca ŋu lɛl. Cɛ mëë dan mi ni gɔ̱a̱r ji̱diɛn mëë ci kɛn ŋa̱c in wä la raan nambär wiak kɛn cua nambär ka̱n ɣä rɛw cua nambär ka̱n gat rial wä ba cu ni jiök mi cia gɔ̱r kɛ tɛr bi Islami ba tuk duel gɔ̱r. Jalap ram mi jiɛk kɛ jɛn tekɛ Tut Kɛw. Tut Kɛw ŋɛc jɛ kɛn yio̱w ti thopɛ ŋuan kɛ köö wäkɛ ben kui̱c mi. So bɛ na ben moc kɛ yio̱w gua̱a̱mɛ nyuɔrɛ yio̱w ti ba wee Tut bi na wä rɛɛt kɛ tok i̱ Tut Kɛw gɔaa kä wa mi nakä na ja̱a̱k. Cɛ ja̱ŋ jiök cu na näk cieŋ tɛmɛ wee cin lia̱a̱ cɛ bi ŋuɔk ni puɔ̱ny bul mi wäkɛ duɔ̱ɔ̱r lat lar kɛnɛ ti nɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ mi dee nɛy lat ni bɛ ba wä näk ni gua̱a̱k kä ci Tut Kɛw duɔ̱ɔ̱r bi ri̱t bɛ biɛt biɛt. So nɔmɔ ci mi dee kɔn support kɔn nɛy ti la jiay ɣöö tin lɛt la ŋa̱t dee support nɛy ti tekɛ government ku bɛ kä moc kɛ yio̱w kä dɔ̱ bɛ kä gaŋ kɛ nɛy ti rɛc mɔ but kɔn cɛ kɔn bi luaŋ gaŋ kä go̱o̱r kɔn protection ci kɔn go̱o̱r yio̱w. Cäŋ kua ka̱m kɔn yio̱w ba kɔn mi nak wi̱i̱diɛn so ca dee nhɔk jɛ ni ku kɔn lat ɣöö kuäni ca luäŋ ɛ cua cam. Inɔ ŋa̱c jɛ kuän bat kɛ ɣöö tëë luäŋ mi bi na wä näk lɛl ŋa̱t kɛ jɛn ci ni kɛ nɛy tɔ kɛ ɣöö kuany ɛ la luäŋ. Ku kɔn rɛ nuŋu. Thilɛ kɔn debate kɛ ŋu ya ŋak kuany ɛ ŋu ka̱n kuany ni ŋak ɔ kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɛ kumɛdiɛn mi kɔn lo̱k kɔn nɛy tin ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kä thilɛ kɔn ɣöö dee kɔn raan a puɔr ciet ram mɛ gɔaa kɛ ɣöö ku kɔn congratulate kɛ ŋu kä thim bɛ lät kä kɔn cɛ kɔn bi gaŋ. Cɛ kɔn bi gaŋ. So nɔmɔ dee kɔn luäk jɛ kɛ kɔn ala ji̱n mi lät duɔ̱ɔ̱r jɔc ni gɔaa ni ɣöö ji̱n fiöör kɛ latdɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi lät i̱ la yɔ̱ŋ kɛ jɛ. La ji̱n i̱ yɔ̱ŋ dɔ pany ba wee ŋak gar cɛ yɔ̱ŋ nɛ mɛn ɛ jɛn bi kun luaŋ lät ni mɔ bi a dik kä bi yic bi yɔ̱ŋ. Ɛ di ruac kɛ jɛn i̱ yiëë car bɔ la te thok du ŋuɛn ŋuɛn. Bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci rial kä ci jek ɛ puc nɔmɔ ci lath la jɛ lam min bi la̱t. Kɛ ɣöö tëë wi̱i̱ri ni ciaŋ. Mi ji̱ raan unity kä bi tëë la raan unity kä bɛ i̱ yɔ̱ŋ kä unity. Inɔ. Mi ji̱ ram mi ŋäc yɛ te dɔɔr mi lo̱k ni te rɛc ɛmɔ kɛ ɣöö nak ji̱. So bi dhil lan cuɔ̱ɔ̱ŋ ni thil i̱ ŋuk kɛ kɛ cäŋ lät kɛn mi gɔaa tëëdi cɛ bi gɔaa kä ji̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛn kɛ ni̱i̱du kɛn kɛn ŋun. Ɛ lar you're right. So bɛ a dik kɛ bi lan ni jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nɔ mɛn mi ci jäk. Mi kɔn wiaa lɛl a ci ŋak lɛl moc kɔn a congratulation bɛ jɔɔc duundan ŋar. Ci kɛn mi ŋa̱c tëë nɛy te dɔɔr ti gul nɛy lo̱k kɔn ji̱ kumɛ kɛ cäŋ lɛ nɛy duɔ̱ɔ̱n tamɛ ci kɛn ruac thi̱n. Wekɛ mi lät kɛn i̱ movement diɛn ci kɛn ruac kɛ ɣöö te ŋuut kumɛ gɛr na ina gɛr latdiɛn. Inɔ. Ɛn mɛ kua ka gɛr mɔ nɛy diaal ti. Lan lat ni ɣöö cäŋ ca ŋak nööŋ bä bɛ ŋot bɛ lat ni mɛn jiɛɛk in ci ni ŋɛ mëë ca lat. Kä la wiaa gëër ram mi ŋa̱c kɛ bi na ben näk dhɛn ram in te thi̱n ɛ wen. Kɛ ɣöö gɛr kɛ na ni kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r nak. Yɔ mi raan kulɛ wee lat mi dee jɔɔc dee nuɔ̱ɔ̱r gaŋ ɛ mɛth nɛ ca nɛn cäŋ lät ɛ political ba dhil woc. Kɛ ɣöö tëë ni ɣän nɛy ti lo̱k ɣöö nak na ni kɛ kɛn ja̱ ti lo̱k ɣöö näk gaat kɛn mɛn. So dee jɔɔc nɛy ti ŋäc Kuoth wuni mɛ kɔn bä dee kɔn ciɛn. Cäŋ i̱ kɔn bi buɔ̱m i̱ kɛn kɔn bi luäŋ i̱ jek. So dee Kuoth dee kɔn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t mi dee kɔn dhal. Kɛ ɣöö thilɛ mi ŋun Kuoth mi dee raan luäŋ kɛ thaak. Inɔ nɛy tɔ̱ ka thi̱n yɔ mi raan dee pɛl la dee corruption dee lat kɛ mɔ dee lar mɛth cäŋ ca̱a̱ŋ jɛ ba woc. Ba woc. So kɛn nyin kɔn ti go̱o̱rɛ jɛ banɛ ruac ala nɛy ti raar. Ci kɔn bi tekɛ rɛw yɔn ca raan lɛl guam mi thilɛ kɔn congratulation ɣä. Mi go̱o̱rɛ kɛ köör raan Salva Kiir Mayardit. Ɛn ram mi ci ben kɛɛliw mi di wi̱cdɛ kɛ kum mi lualdan ci raandan. Kum mi lualdan bä ala kal lar dol. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö ɛŋu cu kum ɣöö nhɔkni kal lar dol. Kä kal lar dol lot ni ŋu kä kal lar diaal kua lɛl. Tëë gua̱a̱k kueni ciam nɛn mi am pap ti luaal luaal bi kueni mi bör. Kɛ ɣöö bi malä tɛth kä luaac. Ɛŋu cu raan mɛk ni biɛl dol ji̱ biɛl diaal ɛ jɛ riɛm nuɔɔrä kɛ ɣöö bɛ nuɔɔrä bɛ kɛ näk. La kuuni bɛ dhil tiɛth ɛ cuɛt kä kɔn mɛn ɛ bɛ guur. Thilɛ mal ɛ a thi̱n. In ram ciɛ lath riɛmdan dan ciɛ lath wi̱i̱dɛ la kumɛ kä jälɛ jɛ kɛ puɔ̱nydɛ la bi̱i̱dɛ. Ciɛ raandan. Cäŋ bi kɔn kua tëë ŋuɛn ŋuɛn ɛ nuɔɔr ɛ jɛn kua kɔn thuk ɛ jɛ kɛ ŋot kɔn rɔm pal kɔn nɛy di näk kɔn. Luk kɔn kɔr in raandä. Kä raan mi ɛ wath ala ley ɛ ciɛ ŋa̱c ciɛ ŋak cam pan. Ci kɔr dee luk kɛ ŋi̱i̱c ɛ ben cam. Cäŋ ɛ dämuɔɔr. Inɔ. Kɛn cikɛ wath ala ley cikɛ a ja̱ ci kɛn riɛtdan ci kɛn riet ti lät kɔn ti kɛn diaal guic kɛn kɛ nonsense things. Kueth kɛn kɔn liŋ kɛn a nɛy ti cikɛ yɔ̱ŋ kɛ bath. Lat kɛn baŋ ɛn ɣöö lat kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn diaal mɛ kɛn kä ɣöö nuɔɔrä ci kɛn päl. Thilɛ kɔn ŋo̱o̱kɛ. Inɔ cäŋ raan nɛɛni lɔ dee kɔmɛn ji̱n jiɛk la lät ni ruac mi jiɛk. Kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ bi dhil luaŋ kɛ gaŋ. Cäŋ jɛn ɣɔn ni jɛ bä cɛ bi luaŋ kɛ ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ lɛt kɛ wi̱cdɛ. Wi̱c Salva Kiir jɛ lɛt na thilɛ constitution lɛt kɛ na yɔ wee kuɛ violate. Bɛ tɛɛrɛ mi ca yiɛn kä ba jiɔ mi ca päl ba jiɔ wä rɔɔd wi̱i̱ kɔam bä nyuur ba. Inɔ so nɔmɔ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn dee lar yɛn ɣöö ni ta̱yɛ dan ɛ cä nɛ nuɔɔrä ti ŋuan ti kulɛ cäŋ kɛ wäär ni nan kɛ cäŋ so ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cä ŋa̱c ɛn ɣöö nuɔɔrä ti ŋuan gul kɛ ŋo̱rɛ jɛ mi ti gul mɛ la̱t kɛ gul kɛnɛ kui̱. Ɛn ɣöö kɛ na nɛy ti nak raar bä diɛw jɛ ci kɛn gul ɛ liŋ bä. Dɔ̱ la ka ji̱ kɛ nɛ ti la jak ni social media ni kɛn nɛ kun nak kä ti. Inɔ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn thilɛ kɔn ŋo̱o̱k nɛy tɔ̱ mi ji̱ ram raan raar. Cu wen ɛmɛ dämaar ya cuŋ la kuäär bä moc kɛ congratulation nɔ cu congratulate. Kɛ ɣöö thil i̱ duɔ̱ɔ̱m di moc kɛ mi gɔaa. Mi kuɛ appreciate kɛ thil i̱ appreciation because he is not doing what you need or your interest. Interest dan ɣöö dee kɔn tik mɛn go̱o̱r kɔn ala ɛn la na car i̱ tëëkɛ dɛn tamɛ mi cɛ liŋ ci nuɔɔr i̱ cikɛ nyuur ɛn tamɛ pal laŋ a thil ram mi go̱o̱r nuɔɔr. So dee niɛn bi lec kɛ dee doth ila lar kɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ gɔaa ci wecdɛ cɛ gɔaa bä ku lɛt ala bä ku enjoy. Dee ku bɛ raar dɛn kua liɛŋ kɛ music ni ŋa̱t kä social media kä lɛr kä TikTok kä thɔr rɔ gua̱n thi̱n gɔw. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci wecdɛ cɛ gɔaa bä ku lat ni puɔ̱nydɛ kä dee puɔ̱nydɛ rɔ gɛr. Kɛ ɣöö thilɛ car mi jiɛɛk mi dee ti ŋi̱th kädɛ. Bɛ bä lɛ liŋ. So jɛn nɔmɔ go̱r kɛ kɔn diaal kɔn ni la ti raar. Kä kɔn lɔr kä do̱r kä kɔn thilɛ mi jiɛɛk kɔn lat kä Sudan mi dee kɔn miɛt kɛ jɛn. Kɛn kɔn ni dee käm Sudan raar mi dan South Sudan. So thilɛ mi kɔn lat mi jiɛɛk mi dee kɔn miɛt kɛ ni dee te kɔn kɛ. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn unity cɛ mɛn cɛ lat yɛ. Lam ni a tuɔk ni dhɔru. Inɔ mi ti̱i̱ kä Western world ɛn wanɛ kä tëë dämuɔɔr dɔ̱diɛn ti raar kä ti̱i̱ kɛ ciek mi thiec ɛn wec kɛl i̱ Kuoth i̱ cak lath wec kɛl lam ni wiaa cɔɔl. Bi ciek yɛ ben thal kuän kɛɛl bia cam kɛɛl kɛ ta̱a̱ŋ la cam jɛ ro̱o̱l ciek nuɔɔrä bia mi̱th. Inɔ bia muɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛn da̱a̱r ɔ wanɛ mɛ bɛ ŋa̱a̱m bɛ te diɔ̱ɔ̱kdun ni ɣöö bia tekɛ tuɔɔk kɛɛl. So jɛn gua̱a̱ unity kɛ nɔ bi rɔ kulɛ wä luaŋ kɛ wä bi kulɛ wä ji̱ nath. Cu mi la ra kual kɛ rɔ bi wä riaŋ bi kulɛ wä ben ji̱ nath ci ji̱ raan unity kɛ mɛ bi li̱w. Thilɛ unity bi wä lɔcdu. Inɔ. Lan ni jɛ nɔnɔ kä ci raan sanitation ci dee nɛn jɛ lɛ ben i̱ jiɛk ti lɔth kä bi na jiɛ lak ɛ ben wä dee jiɛ wä mɛ kɛn ni ben wä lak. So mi kɛn rɔɔd kɔn moc unity ni dhɔru ci na nhɔk ni ji̱ dhɔarun kɛnɛ gaan muɔɔr. Ci bi ben kä unity mɛ bi luäŋ kɛ lätni. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛ ni mɛn ni kɛ nyin mɛn bä. Duni ɣöö mɛn cɛn dee ku lar mɛn guiɛ tekɛ unity dit special mɛn ti raar. Kɛl mi la advantage kä kɛ ko̱o̱k kɛn tekɛ disadvantage ni pan kɛ ta̱a̱ kuäth kɛ mɛ kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ cia nɛy joc kɔn wuni. But te yɛn kɛ advantage kɛl mi di̱i̱t. Mi a kui̱ yɛn ni but ɛn ŋa̱cɛ cɛ ŋa̱c kɛn gua̱a̱th tɔɔt pay ben kɛ mɛ. Ala contribution in di̱i̱t in gul na luäk mɛn gul na luäk guäthni diaal ba wee ca i̱ ci ji̱ Mɛrkɛ mɛ yuɔr gul ka mɛn. Ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ luth. Mi duɔl cak tuɔɔk bi raan rial mɛn ci jek ji̱ ji̱ lan dee bɛ yuɔr piny. So nɔmɔ kɛl mi di̱i̱t mi lät yɛn ɛlɔ̱ŋ kä jɛn unity. Kɛ ram thil unity la yio̱w luth ca nhɔk ɛ dee rial jiɛn ji̱ jiɛp kɛ guiɛ jɛ thil mi bi lɔ duɔth kɛ jɛ. But ci mɛn ɛ lät guäthnikun diaal ɛ cɛn dee lar tin ɛmɛn yɛn diaal thɔl yɛn. Thop yɛn ŋɔak kä ci liakä yɛ. Nhökdun kɛ dɔr kä ti lɔcdun kɛ unity. Kɛ ŋäc yɛn ɛ mi cam ɣöö rɔ cɛ dee pa̱a̱r mi wa cam wec. So nɔmɔ dee lar yɛ la appreciation kä wiak ɣöö nhiam kɛ jɛ ɛn ni cuɔm ni rɔɔdan bia te mal.